Ныр къорд азы Дзӕуджыхъӕуы районтӕй иуы цӕрджытӕ бӕллынц, стадион Торпедо ногӕй кӕд скусдзӕн, уымӕ. Фӕлӕ ӕрӕджы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдӕнхъӕл фесты. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ спорты рӕзтыл бирӕ дзургӕйӕ бӕрнон кусджыты цӕсты мулк тынгдӕр ахады. Кӕйдӕрты гӕнӕн ис ӕмӕ бафӕндыд стадионы бынаты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ саразын. Рӕстӕг та бирӕ хатт ӕвдисӕн вӕййы, пайдайаг хъуыддаг алчи йӕхирдыгонау ӕмбары. Дзӕуджыхъӕуы ОЗТ-йы районы цӕрджытӕ кӕддӕр сӕрыстыр кӕмӕй уыдысты, уыцы стадион «Торпедо» ныр заууат уавӕры ис. Футболон командӕ «Автодор» куы нал уыд, уӕд спортивон объектӕй дӕр уыйбӕрц нал пайда кодтой. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ хуыздӕр хъуыстгонд стадион ӕдзӕмӕй лӕууы хуыздӕрмӕ ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕгӕсгӕйӕ. Кӕддӕр стадион уыд завод ОЗТ-йы бӕрны. Фӕстӕдӕр ӕй футболон клуб «Автодор»-ы президент Ӕлбегонты Хасан 49 азы ӕмгъуыдмӕ хаццоны райста. Уӕдӕй абонмӕ объект иу къухтӕй иннӕмӕ цӕуы. Ныр ын йӕ алыварс бӕрзонд быру сӕвӕрдтой, футболон фӕзы бӕстыастӕу та фӕзынд цавӕрдӕр арӕзтад. Адӕмы хсӕн алыхуызон ныхӕстӕ парахат кӕнынц, бирӕуӕладзыгон хӕдзар, дам, дзы араздзысты. Это история, история Малаканки. Ацы стадион у истори. Кӕд стыр ныхӕсты хуызы хъуысы, уӕддӕр афтӕ у. Район адӕмы хсӕн хонынц Малаканкӕ. Йӕ цӕрджытӕй ацы стадион чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕ алчидӕр хъазынмӕ, спортӕй архайынмӕ, йӕхи ирхӕфсынмӕ ардӕм цыд. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕты арф бынат ахсы. Ныр та йӕм кӕсын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сриссы. Районы цӕрджытӕ горӕты администрацийыл дӕр сӕ ныфс нал дарынц. Райдыдтой хи хъарутӕй архайын. Ӕппӕты фыццаг уал Росреестры райстой ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт. Афтӕмӕй рабӕрӕг, фӕстаг хатт стадион Хаццоны 2016 азы дыккӕгӕм августы кӕй радтой. Ног хицау та йын сси республикӕйы бӕрнон кусджытӕй иу бинойнаг. Уый нӕ, фӕлӕ ма документмӕ гӕсгӕ стадионы бынаты ис бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ аразыны бар. Стадионмӕ хӕстӕг уынгты цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сывӕллӕттӕ спортӕй кӕм архайой, уый сын нӕй. Ис спортивон объекттӕй ӕнӕхай, ахӕм у сӕ уавӕр. Тынг дзӕбӕх уыдис, йӕ нӕ зонын, ныр дзы цы сарӕзтой, уымӕн. Нӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕм бацӕуой ӕмӕ кӕм хъазой, уый нӕй. Кӕрты дӕр уӕртӕ кӕрты сывӕллӕттӕ куы фӕхъазынц, уӕддӕр адӕм возмущаться кӕнынц, кӕм хъазой, къуындӕг у. Ам та мӕнӕ уыцы уӕрӕх раны мӕнӕ хъазиккой нӕ сывӕллӕттӕ, цавӕр хӕдзӕрттӕ ӕмӕ цавӕр ӕддӕ аразынц. Уадзӕт ме ам нӕ сывӕллӕттӕ нӕ районы хъазой. Истӕмӕй наркомантӕ ӕмӕ зедтӕ бауайы, ма сыл худой. Нуазгӕ кӕнынц, кӕнынц афтӕ кӕнынц компьютертӕ мӕ уадзы мӕ хъазой мӕ истӕуыл ахуыр кӕной нӕ сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕн ма цалынмӕ фадат ис, уӕдмӕ быруйы хуынкъ скодтой ӕмӕ афтӕмӕй бахизынц стадионмӕ. Уӕвгӕ сын хъазынӕн ӕндӕр бынат дӕр нӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр фӕцахуыр вӕййынц компьютерон хъӕзтытыл. Вся Малаканка хочет играть. Нӕ районы цӕрджыты се ппӕты дӕр фӕнды ацы фӕзыл хъазын. Хӕдзӕртты кӕртыты уыйбӕрц бынат нӕй. Алы ран дӕр лӕууынц машинӕтӕ. Ацӕргӕ адӕм дӕр сывӕллӕтты хъӕлӕбайӕ хъаст кӕнынц. Хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй нын футболон фӕз фӕстӕмӕ радтой, байгом ӕй кӕной, цӕмӕй кӕм хъазӕм, уый нын уа. Ивгъуыды кадджын истори, ӕнӕмбаргӕ фидӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ исты дзуапп райсын нӕ бон нӕ баци. Хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдонмӕ та кӕнӕ телефонӕй бадзурӕн дӕр нӕй, кӕнӕ та афтӕ ӕнӕвдӕлон вӕййынц ӕмӕ сын махимӕ цалдӕр минуты аныхас кӕныны рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы. Адӕмӕн та сӕ ныфс нӕ сӕтты. Зыхъуаты Жаннӕ, Бекъойты Беллӕ, Чочиты Ибрагим, Амиран Ампилогов, Ирыстоны хабӕрттӕ.